¿Qué pero chicos? Es un nuevo video de Clash Royale. Todo esto tiene que ser, adivina qué carta hace ese sonido. ¿Qué carta hace el sonido ese? Estamos en un nuevo video y como se medio el título, adivina de qué carta es el sonido. Y sí, amigos, estamos de vuelta con Adivina. Y en esta ocasión les traigo, como está medio el título, adivina de qué carta es el sonido, algo así, la verdad, realmente no sé. Pero bueno, varias personas cuando dije que me dieran algunas ideas, que fueron muchísimas ideas que me dieron, así que muchísimas gracias, la verdad que se los agradezco bastante. Muchas personas, bueno, varias, no muchas, tampoco hay que decir que muchas, pero varias personas me sugirieron que hiciera esta idea de adivina la carta, adivina de qué carta es el sonido, que no se use tanto, pues para que sea un poco más complicado eso, ¿no? Así que muchísima suerte, amigos, pero antes de empezar con eso les tengo que decir algo. Está rompiendo y yo le pegué la cinta, espero que no dé problemas, ¿sabes? Porque si me quedo sin audífono es que ya me chingué, güey, si me quedo sin micrófono, ¿sabes? Así que un minuto de silencio por los astros y esperemos que no se chinguen, ¿ok? Así que un minuto de silencio. Ya nada, amigos, vamos a comenzar directamente con lo que viene siendo el adivina. Muchísima suerte, van a ser 8 cartas y sin enrollarme más, vamos con la primera. ¡Oh, tu madre! Y bueno, amigos, con la primera carta es la siguiente, la voy a poner 3 veces porque, bueno, como duran muy poquito el sonido, a lo mejor la primera no lo aprecian o así, entonces lo voy a poner 3 veces. Así que muchísima suerte y vamos con la carta. La bandida. La bandida. Y sí, amigos, tal vez esta sí está complicada porque es una carta que no se utilizó mucho y que aparte es legendaria. Bueno, ya les doy un spoiler, así que sí, estamos hablando de la bandida. Sí, la bandida, esa que roba cofres super mágicos. Bueno, cambiémosle un poco y pongamos que la bandida es mi crush y el cofre super mágico es mi corazón. Entonces sí, mi crush, haz de cuenta que agarró mi corazón y ¡pum! Vente. Vente aparte, o sea, no solamente lo agarró, güey, o sea, lo agarró y le escupió y lo rompió, güey, y lo hizo caca, Pero qué pez. Te vale madre, güey, ¿qué pedo con eso? A ver. Y bueno, amigos, la siguiente va a estar también complicada, yo pienso, así que ya saben, le voy a poner 3 veces. Muchísima suerte y vamos con el sonido. Chozo de duendes. O choza de bárbaros. Y sí, amigos, yo sé que saben que se trata de una estructura porque ese sonido solamente lo hacen las estructuras, pero ¿de qué estructura se trata? Bueno, se trata de la torre bombardero. Sí, el Larry que está arriba así como el puto amo, ¿no? Con la bomba y luego va aventando así como que jaja, fuck the police. Y bueno, esa torre casi nadie la usa, RIP, o sea, salió y apenas se fue, ¿no? O sea, fue como que tin y para afuera, ¿no? Porque nadie la usó. Pero bueno, es muy buena carta. Yo pienso que es muy buena carta porque tiene muchísima vida. Pero bueno, espero que lo hayan adivinado. Y vamos con la tercera. Y bueno, amigos, vamos con la tercera. Sí, 3 de 8. Espero que lleven las dos bien. Y bueno, llevan calificación buena. Si llevan las dos de 8, ¿no? Pero bueno, vamos con la tercera. Muchísimo ojo con esta. Realmente muchísimo ojo. Así que vamos. ¡Ay! Hasta la verga, pinche perro. Hasta la verga, pinche perro. No hay ninguna carta. Y bueno, amigos, claramente estamos hablando de la carta de hazte a la verga, pinche perro. Así se llama la carta. Y no vale. Qué mal reba, cabrón. Qué mal reba. Yo ya me voy con mis chistes malos a mi casa. Que estoy en mi casa. Pendejo. Los duendes. Con lanza. Y si duendes. Y bueno, sí, amigos, les dije que muchísimo ojo con esta porque estamos hablando de la pandilla de duendes. Sí, pero porque les dije que muchísimo ojo con esta porque el sonido es de los duendes de lanza y de los duendes normales, ¿no? Los de a cuchillo, ¿no? Los que te asaltan. Entonces, tenían que tener muchísimo ojo porque en la pandilla de duendes, pues, como que se mezclan esos dos sonidos y pues hacen el que hacen, ¿no? Entonces, pues, dije que muchísimo ojo porque se podían haber confundido. A lo mejor muchos dijeron en los duendes de lanza, otros dijeron los duendes normales, los que te asesinan. Entonces, realmente no sé cuál habrán escogido y si escogieron la pandilla de duendes, muchísimas felicidades. Son unos
cracks. No digo que si no lo escogieron no sean cracks, pero sí lo escogieron para el Día de Duendes, que son los mega amos de Clash Royale. Así que vamos con la cuarta carta, no me enrollo más. Y venga, vamos con la cuarta carta. Y bueno amigos, en la cuarta carta tenemos una carta bastante... No les voy a decir spoilers, mejor escúchenla y ahorita hablamos, ¿ok? Así que vamos con esa carta. Torre infernal. Y bueno, sí amigos, yo sé que saben que se trata de una estructura, pero exactamente ¿cuál estructura? Bueno, estamos hablando de la torre infernal. Sí amigos, ese sonido que hace como que piedra, no sé, hace un sonido medio extraño, obviamente estructura. Bueno, estamos hablando de la torre infernal, esa torre que tú vas con tu peca o con tu golem bien sabroso y luego ponen esa torre y te quedas con cara de... Pero y luego pones tu mago eléctrico, es como que fuck, digas muchos así. Sí. Y bueno amigos, con la quinta carta tenemos una carta... Bueno, es que no sé por qué digo tenemos una carta porque les estuviera spoileando. Mejor no digo nada y ya vamos porque me cabrono yo mismo. Así que vamos con esa quinta carta. La bruja nocturna. Y bueno amigos, estamos claramente hablando de la bruja nocturna. Esa bruja que ya le van a dar un buen nerf. O sea, es que apenas entra y ya le están lloviendo putazos, por no decir otra cosa, ¿no? Es que es como el de apenas entro y ya me están nerfeando, ¿no? Es como que what the fuck, ¿no? Pero bueno, sí, esa carta está muy chetada, o sea, está muy OP. Y bueno, yo apenas la compré en la tienda y ya me la bajaron, es que de mi suerte, ¿sabes qué? Y bueno amigos, en la sexta carta espero que lleven las anteriores 5 bien, porque tendrían una calificación perfecta aún, porque todavía quedan la sexta, séptima y octava. Pero bueno, con la sexta carta tenemos el siguiente sonido. Muchísima suerte. Torre Tesla. Y sí amigos, estamos hablando de la torre Tesla Model S, el carro chido, mi carro que me lo compré con el partner. Sí. Pues deja de chingar. Y bueno amigos, la siguiente carta, bueno, escúchenla, la verdad que está muy interesante, así que se las dejo. Ejército de esqueletos. Y sí amigos, ese sonido es claramente de nuestros amigos Larrys, los esqueletos de 4, o aunque ya no son 4, ya cuando no sé si ya lo actualizaron, no sé cuándo, pero bueno, lo van a actualizar y los van a bajar a 3, o sea, es que ese Larry extra, ya ven que era 3 y luego los pusieron de 4, bueno, ese Larry, el cuarto Larry, hace cuenta que apenas va entrando y luego ya lo quitan, ¿no? Apenas va entrando y va afuera, compa, porque ya no me quieren, Y bueno amigos, vamos con la última carta. Espero que hayan adivinado las anteriores 7 y si adivinan esta tendrían una perfecta calificación. Así van con su mamá y dicen, mamá, saqué 100 en el examen de Yair, ¿no? De adivina el sonido. El examen de Yair y ya no deja de molestar, ¿no? Y sí amigos, ese sonido es claramente de la furia, sí, de la furia, porque cuando tú pones la furia, el público se enfurece, ¿sabes? Y te grita, ¡ah! Así la furia es tu novia, ¿no? Y cuando no le contestas un mensaje como que se pone furiosa. Bueno, hasta que